Welcome to today Fresh Manna, humbled and lifted. James 4:10. If una put una body down for God, e go carry una go up. The posture wey dey bring God power na humility. Humility no be weakness, na the position wey dey make space for God strength. James explain this mystery clearly for one simple command: humble yourself before the Lord, and he go lift you up. Humility no be something wey God dey force on us, na something wey we must choose by ourselves. But once we choose am, God go respond with lifting, honor, and grace. All through Bible, God dey always draw near to people wey humble. Psalm 34:18 say God dey close to the brokenhearted. Isaiah 57:15 say the high and exalted God dey live with those wey get humble and contrite spirit. Even Jesus himself for Matthew 23:12 say, whoever humble himself go dey exalted. The pattern dey clear. Our humility na the road to God lifting. But humility no be only attitude o, na way of life. E mean to surrender your pride, your self-reliance, and your need to always control result. E mean to choose God way over your own, even when im way slow, quiet, or hard. And e also mean say you believe say God dey see wetin others no notice, and e dey reward wetin the others overlook. The same God wey dey lift the lowly, according to Psalm 113 verse 7, na only those humble na im go lift. One clear Bible example for humility wey lead to lifting na Hannah. For 1 Samuel 1, she pour out her soul before God. No acting, no show off, just plain truth and deep surrender. She call herself God's servant, showing say she depend on God completely. God answer her by giving her Samuel, the prophet wey later guide Israel destiny. Her humility opened the door to her lifting. Look Joseph too. Dem betray am, sell am, and later imprison am. But Joseph no allow bitterness block im heart. He faithfully trust God even when he no see the full picture. Genesis 39 repeatedly say God dey with Joseph. And for Genesis 41, God lift am from prison to palace for one single day. The humility wey im show for hiding make way for am and honor for am for when e come public. Then we get Jesus, the perfect example. Philippians 2:6-9 talk say, even though he be equal with God, he humble himself, take servant form, and die for cross. Because of that, God exalt am to the highest place. The greatest lifting for history come through the greatest humility ever. So now, wetin humility look like for your daily life? Humility no mean say you go see yourself as small. E mean say you think less about yourself and more about God will. E mean to choose God plan instead of your own, even when your way look easier. E mean to listen before you talk, to serve before you seek attention, and to obey even when obedience dey cost you something. Sometimes, humility na when you say sorry first, na to let go of the need to always dey right. E mean to step aside so another person fit shine. E mean to admit say you need God help. And many times, humility na when you accept say you no fit lift yourself. Promotion, breakthrough, and honor na only God e dey. Psalm 75 verse 6 to 7 tell us that one. When you stop to struggle to lift yourself, you don give God space to lift you in his own time be that. The kind of lifting wey only God go fit do. God lifting different from human promotion. Man fit lift you today, drop you tomorrow. E depend on your performance. But God lifting dey stand firm based on im love, plan, and timing. When God lift you, nobody fit pull you down. When God open door, nobody fit close am. When God honor you, no man fit dishonor you. To dey lifted by God fit look like this: strength when others think say you go break, peace for condition wey suppose scatter your mind, favor when you no work for, opportunities when you no chase, restoration when you no fit arrange by yourself, influence wey come from character, not ambition. Humility na the posture wey prepare you for this kind of lifting. E join your heart with God's heart and your pace with God's pace. E free you from struggle and plant you deep inside trust. E remind you say the same God wey lift people up na God wey dey see you where you stand now. Make you come think of this reflection question. Where God dey ask you to surrender control and trust am more today? Which area of your life needs humility to apologize, to step back, or to listen? How God don lift you before, and wetin that teach you about im nature? Make your prayer come be, Papa, teach me the beauty of humility. Help me bow low before you with willing heart, trusting say your lifting better pass any other. Remove pride and self-reliance from my spirit. Make me surrender and ready to hear your voice for your perfect time. Lift me to your glory. In Jesus' name, now I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to spread this gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.